Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Sa veikidavaki tale yani na Mai TV studio na mataka vinaka ni siga nikua. Vei kemuni kece sara ko ni dau nanamaki mai ena parokaramu vinaka oqo vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Ena 11 na kaloko ki na 12 ena vei Moniti ki na Vakaraubuka. Sa kidavaka nomuni bula kece sara ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki na nomuni dau sema tiko mai na veisiga kece sara. Mataka ni siga nikua au via veikidavaki ki na vanua o Viti raraba. Au na veikidavaki ki na loma ni matanitu, ki na bula vakaperesitedi na teveli ni veiliutaki ni matanitu. Ni sa bula vinaka na mataka vinaka ni siga nikua. Kalougata tiko na veiqaravi na nomuni tutu vakaveiqaravi vakaperesitedi ena noda vanua o Viti. Sega ni guilecavi kemuni na Prime Minister ni noda vanua, kei na nomuni vuvale vinaka, kei na nomuni valenivolavola. Ni sa kidavaki ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni sega ni guilecavi kina na cabinet ministers kece sara, kemuni na lewe ni palimedi, na veitabana kece, na veiministry taucoko vakamatanitu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, na 5 ni siga ni vula ko Okotova, 2020. Dina ni da vavarau tiko ki na celebration ni yabaki 50 ni tu vagalala ni vanua o Viti, tou sa kidavaki na lewe ni matanitu kei na kena veiliutaki ena mataka vinaka ni siga nikua. Veikidavaki e lako tale tiko ga ni vei kemuni na yasana 14 ni noda vanua, na vanua e Viti, vei kemuni na turaga bale, na marama bale ni noda vanua. Ni sa kidavaki na yaca talei, na yaca mana, na yaca sau. Na veikorokoro, vei kemuni na iliuliu ni yavusa, na iliuliu ni mataqali, na iliuliu ni tikina. Ni sa kidavaki ena mataka vinaka ni siga nikua, na siga Moniti. Kidavaki na yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi kina kemuni kece sara na iliuliu ni lotu vaKarisito. Vei kemuni kece sara na lotu, iliuliu ni lotu, na peresitedi ni veisoqosoqo lotu kece sara vaKarisito, na qase levu, vei kemuni na iliuliu, na general superintendent ni veisoqosoqo lotu vaKarisito kece sara, mainline churches, vaka kina na lotu Penitiko. Kemuni sa kidavaki ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau, ena mataka vinaka ni siga nikua. Vei kemuni, kemuni vakarorogo tiko mai, ko ni sarasara tiko mai na Mai Television, ko ni tune in tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua. We greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ko ni sa kidavaki tale ga. Vei kemuni ko ni sega ni dau calata na porokaramu vinaka oqo, kemuni dau nanamaki mai kina, ko ni dau biuta mai na nomuni ulutaga ni masu, me dau mai masulaki. Ena vuku ni dredre eda lako curuma tu vakavuvale, vakaveiwekani, vakaisoqosoqo lotu, vakavanua ni cakacaka, na veidredre keda lako curuma, keda vakabauta ni kena iwali duadua ga o Karisito. Kidavaki vei kemuni na, kemuni live tiko mai na Facebook, ina vanua i Viti se na vanua tani, na vanua raraba, na vanua cava ko ni sema tiko mai kina, na vanua tani na wasa Pasifika se na vanua cava na yasai vuravura ko ni sema tiko mai kina na mataka vinaka ni siga nikua, na mataka ni Moniti, 5 ni siga ni vula o Okotova. O ni sa kidavaki ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Na mataka vinaka ni siga nikua, sega ni guilecava kina na nomuni bula kece sara. Vakavinavinakataki ena mataka ni siga nikua na nodra bula kece sara o ira veiqaravi ena loma ni Mai TV. Na kena management, na bula nei Stanley Simpson, rau na CEO, vaka kina na bula nei Mrs Vulaono. Ka sega ni guilecavi tale ga kina na General Superintendent ni New Methodist Christian Fellowship, na bula ni Qase Levu Atunaisa Vosayaco Vulaono. Na kena nanumi me qaravi tiko ko Viti ena veimasulaki baleta na iwali ni leqa tu oqo sa rauta vinaka ga na Gone Turaga o Jisu Karisito, baleta o koya na vu ni bula, o koya na vu ni tucake tale, o koya na ivakatekivu kei na ivakataotioti ni noda bula. Sega ni guilecava na nodra bula na technical staff ni Mai TV, vinaka vakalevu na kena cuqeni tiko na itavi. Kaburaki tiko yani na veiporokaramu taucoko, vakauasivi na porokaramu oqo ni Miracles Do Happen ena veiMoniti ki na Vakaraubuka, vinaka vakalevu na qaravi tavi. Na mataka vinaka ni siga nikua, ka e tukuna o Paula vei ira mai Korinica, ni dua sa tu vata kei Karisito, ena qai buli vou. Na lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Na veiwekani ko vakarorogo na mataka ni siga nikua, na nodaru itavi ga na vakadaberi Karisito vakavinaka e loma ni mata ni yalodaru. Na ka taucoko e tu i loma oqori e sega ni vaKarisito, o koya na qai lako ga ki tuba. Na mataka ni siga nikua se dua na ulutaga o ni vakarautaka tiko me na masulaki na mataka ni siga nikua. De irairai yaga me daru vakadaberi Karisito vakavinaka tale mada na nodaru bula. O koya na cava tale na ulunivanua, na dredre, se na cava kedaru nanuma tiko oqori e vakalagolagocataka tiko na nodaru bula. Au vakabauta na yaca ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito, o koya na kauta laivi. Se na Gone Turaga o Jisu Karisito ga ena maroroya na nodaru bula na mataka nidai. Vei keda nanamaki tiko mai, kemuni kila vakavinaka na naba ni talevoni mo ni na qiri mai kina na mataka ni siga nikua, ena loma ni dua na aua vinaka oqo, na aua ni masu. Bera ni keitou na vavaca yani na loma ni veiulutaga, au na kidavaka na nodratou bula na rau na bula talatala qase, rau tiko na mataka ni siga nikua, Tala Qase Vereivalu, emeni. Veiqaravi tiko na Tailevu South, na bula ni Tala Qase Vereivalu, e vosoti au, Qalivere, veiqaravi tiko na Tailevu South, vosota, kei na Tailevu North, o Tala Qase Vereivalu. Ia au o Viliame Sakiti, veiqaravi tiko na Nasinu Zone, nomuni host tiko na mataka vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataki tiko na nomuni sema tiko mai na aua vinaka oqo. Na veiulutaga keitou na masulaka na imatai ni wasewase ni ulutaga keitou na masulaka na mataka ni siga nikua. Na masulaka tiko Tala Qase Vereivalu na ulutaga ni vanua. Nanumi tiko na vanua kei ira turaga bale, marama bale na vanua, na veikorokoro. Au na masulaka tiko na ulutaga ni matanitu. Na kena veiqaravi ni matanitu me bula kina na vanua o Viti. Ka toro cake kina na veiqaravi vei ira sa lesi me ra qarava na matanitu. Na qai masulaka tiko Tala Qase Qalivere na ulutaga ni lotu, lotu vaKarisito kece sara. Me da duavata, cula vata na mata ni yaloda, me noda ito kece o Karisito, na keda meca kece na tevoro ena mataka vinaka ni siga nikua. Au na sureti keda me da na tekivu sara na imatai ni wasewase ni noda veimasulaki, masulaki kina na ulutaga oqo. Kerea me da cuva sobu ena masu. Turaga na neimami Kalou, na Kalou dina duadua ga. Keimami vakavinavinaka lesu vei kemuni, keimami vakarokorokotaki kemuni ena dua na mataka vou, dua na siga vou ko ni vakarautaka na neimami Kalou ena neimami vanua lomani o Viti. Keitou dabe ena studio ena mataka vinaka ni siga nikua ena vuku ni porokaramu ga ko ni tekivuna na Kalou. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, o kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Turaga, keimami sa masulaka kina na neimami vanua lomani o Viti. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na yasana e 14. Vinaka vakalevu na veiyatu yanuyanu e 300 vakacaca. Vinaka vakalevu tale ga Tamaqu na yanuyanu o Rotuma. Mataka vinaka nikua keimami sa vakacabora, keimami masulaka yani vei kemuni na vanua o Viti ena mataka vinaka ni siga nidai, baleta ni keimami vakabauta na vinaka ni neimami vanua, na vinaka ni veiyatu yanuyanu Turaga, na vinaka ni veikorokoro e 1193, na vinaka ni veitikina e 195 Turaga. E sa tiko duadua ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Masulaka na yasana vakaturaga o Lau, masulaka na yasana vakaturaga o Kadavu kei Lomaiviti, yasana vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Masulaka tale ga na yasana vakaturaga o Ra kei Ba, Nadroga kei Navosa, Serua kei Namosi, Tailevu, Rewa kei Naitasiri. Vaka tale ga kina na yanuyanu vakaturaga mai Rotuma, Rabi kei Kioa, keimami sa masulaka vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, na nomuni vinaka Turaga, keimami gadreva me na mai vakaivotavota kina na veituraga bale, o ira na marama bale, o ira na veiliutaki na veikorokoro. Ena mataka vinaka ni siga nikua keimami sa masulaka na nodra bula Turaga, o ni sa digitaki ira, o ni sa vakabauti ira na Kalou ena veivanua duidui. O ni sa lesi ira kina na mataka vinaka nikua. Keimami sa kerea vata vei kemuni na vuku mai vei kemuni. Keimami kerea na yalomatua Turaga mo ni vakasobura vei ira me rawa ni ra qarava kina vakavinaka na itavi ko ni sa digitaki ira kina na Kalou ena mataka vinaka nikua. E kaya tiko o Paula vei ira mai Roma, na vakatulewa taucoko sa lako mai vei kemuni ena vanua, ena lotu, ena matanitu na neimami Kalou. Keitou sa vakavinavinakataki kemuni duadua ga kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, keitou sa masulaka na veiulunivanua, na veiqakilo, na veibuca, na veiuciwai, na wasawasa, na vanua mamaca, na maliwa lala ni vanua o Viti Turaga. Keitou sa cabora, keitou sa masulaka vei kemuni ni ubiraka na vanua taucoko o Viti na nomuni dra Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami tusaqata na veicakacaka ni butobuto, na veiyalo makawa se kabita voli eso na bula Turaga. Vakatikitikitaki, rebuketaki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, masulaki tale ga na veivolavola Turaga ni veiyasana e 14. O ira na Roko Tui, o ira na mataniti kina, o ira na veituraga ni koro. Keimami sa masulaka na nodra bula vei kemuni. Ni solia tiko ga vei ira Turaga na vuku kei na yalomatua. Ko ni vakarautaka na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na dina ni nomuni vosa. Na vanua, na vanua ko ni kaya Turaga. Na vanua me vakarorogaki na vosa i Jiova. Sa kena ibalebale ke vinakata o Viti, na vanua o Viti me vinaka, me vakarorogo duadua ga ki na vosa ni Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na iVakadro 28. Kaya vei keimami na iVola Tabu, kevaka keimami sa vakarorogo vakaidina, vakabauta ka cakava na veika kece ga ko ni sa vakarota vei keimami. Turaga, na nomuni vosa ni kaya, o kemuni na qai laveti keimami cake me keimami uasivi mai ira na veimatanitu kece ga. Ena qai yacovi keimami na ka ni veivakalougatataki kece ga. Ena yacovi Viti kei na yasana e 14. Ena yacovi Viti Turaga kei na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei Tovata. Me vaka na dina ni nomuni vosa ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca na imatai ni ulutaga ni masu oqo. Keitou vakavinavinakataka Turaga nomuni sa toso tiko na vanua o Viti ena mataka vinaka ni siga nikua, me na vakarokorokotaki tiko ga kina na yacamuni. Io, na yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Jisu. Jiova na Tama ni yalo i keimami, vinaka vakalevu ni vakamudua na yalo i keimami ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni bulia na vuravura oqo kei na ka kece e sinai kina. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni bulia na veituraga bale, ko ni bulia na matanitu, ko ni bulia na veivanua, ko ni bulia keimami kei na kena kawatamata kei na ka kece ko ni sa vakarautaka vei keimami, me keimami bula kina na dela ni vuravura vinaka ko ni sa lesia vei keimami. Keimami nanuma na mataka ni siga nikua na matanitu ko Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu na neimami Kalou ni ko ni sa digitaki ira oti me ra dau ni veiqaravi na loma ni matanitu. Tou masulaka vakavinavinakataka na bula ni Turaga na Peresitedi na mataka edaidai kei na nona vuvale. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua, na kila ka. Vinaka vakalevu na ilumu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na taledi. Vinaka vakalevu na raivotu Turaga ko ni sa biuta ki na nona bula. Na bula ni veiqaravi, veiliutaki. Lomani kina na vanua o Viti ena veiqaravi vakamatanitu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Vakavinavinakataka tiko tale ga na bula ni Prime Minister ena mataka edaidai kei na nona vuvale. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki vinaka ko ni sa biuta ki na nona bula Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni favour-taka na nona bula, na favour-taka na office ni veiqaravi vaka Prime Minister na mataka edaidai. Na vuku, na yalomatua, na kila ka, na raivotu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni digitaka e dua na gauna oqo Turaga me cicivaki keimami ena gauna vinaka oqo Turaga Jisu, me rawa ni ko ni rokovi mo ni laveti kina ena vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu Turaga vei ira kece sara na le 12 na ministers Turaga Jisu era veiqaravi ena duidui ni veitabana era veiqaravi kina Turaga neimami Kalou. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni, baleta o ira na nomuni bulibuli talei Turaga ko ni sa biuta na teveli ni veiqaravi loma ni matanitu, keimami sa cabora vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni veiqaravi ko ni solia vei ira, yalo ni lomani ira na lewe ni vanua, yalo ni cakacaka vakadodonu, yalo ni kila ka, na vuku Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na taledi ko ni sa biuta vei ira Turaga, na koroi ni vuku Turaga ko ni biuta vei ira Turaga me ra veiqaravi ena yalodina, veiqaravi Turaga ena veika era qarava Turaga Jisu mo ni laveti kina na Kalou, me lomani kina na vanua o Viti. Vinaka vakalevu o ratou na ciwa, o ratou na minisita ratou veivuke Turaga Jisu, ira na members of the opposition, 21 na permanent secretaries Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga. O ira oqo ira na backbone ni loma ni matanitu Turaga. Tosoi tu na matanitu, na kena ka vakailavo, na kena iyau, cicivaki, na veivakatorocaketaki Turaga, na technology na loma ni matanitu Turaga. O ira na kena kawatamata Turaga Jisu, ra tarai cake na bula ni veiqaravi, veivanua me roboti kina na veiqaravi Viti Turaga. Na veivanua kece sara, na vei 300 vakacaca na yanuyanu ni loma ni vanua oqo Viti kei Rotuma Turaga. Me keimami lomani vakatautauvata Turaga na loma ni veiqaravi ni matanitu. Turaga keimami sega ni guilecava Turaga na nodra bula o ira veiqaravi tu loma ni essential services Turaga Jisu ena mataka edaidai. Veiqaravi ena tabana ni bula Turaga. Siga bogi era veiqaravi tu na oca ra qarava Turaga. Kemuni na sauma votu ki vei ira Turaga Jisu. Ko ni na sauma votu vei ira na ovisa, vei ira na matanitu Turaga, vei ira na tabana ni mataivalu Turaga, ira na mataivalu i vanua, mataivalu i wai, ira na tabana ni bokobukabuka Turaga Jisu, ira tabana ni bula, tabana ni teitei, ira veitabana kece sara Turaga, ko ni na dolava na veikatuba lelevu Turaga, me rawa ni yaco kina vei keimami na veikorokoro, na veivanua, na bula ni cakacaka, veivakatorocaketaki loma ni vanua o Viti Turaga, me rawa kina ni vinaka, torocake kina neimami bula. Dina mada ni tao na veivanua tani eso ena vuravura Turaga. Baleta ni ko ni na favour-taki Viti Turaga, keimami vakabauta ni ko ni na laveta cake na vanua o Viti. Turaga. Dredre vakailavo lako curumi tiko na matanitu Turaga. Se na cava ratou rai tiko kina, veivanua ratou rai tiko kina na matanitu. Keimami sa masulaka duavata na mataka ni siga nikua Turaga. Keimami sa veitokoni ena masu ki vei ira, kemuni na dolava na Kalou. Sega tale ni dua tale na iwali ni leqa ni vanua oqo o Viti. Kemuni duadua ga. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sega ni guilecava na macawa oqo bibi Turaga. Vakananumi tiko kina ni mai tugalala o Viti, loma ni 50 na yabaki. Mai veimama ni dua na century Turaga. Keimami mai tu vakai keimami kina na vanua oqo o Viti Turaga. Kemuni ga kemuni cakava na Kalou, sega tale ni dua. Veika keimami lako curuma, dua tale na 50 na yabaki Turaga. Keimami sa laiva vei kemuni na mataka edaidai. Keimami sa laiva vei kemuni na aua tale oqo Turaga. Ni ko ni sa vakarautaka tu na gauna vinaka e Viti. Na lako yani vou Turaga Jisu, na veiqaravi vou. Loma ni vanua oqo o Viti, keimami sa cabora ka vakavinavinaka vei kemuni na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na aua tale oqo, vinaka vakalevu Jisu Karisito, Kalou ni Yalo Tabu. Nomuni veivuke vei keimami, keimami qai masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga kei Vakabula. Jiova, keimami tacaka tale vei kemuni Turaga na siga levu nikua na Kalou, keitou vakavinavinakataka vakalevu nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tuvatuva ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na ligamuni matau sa dau dina. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ni dau vakavuya na veimataka kece ga. Au vakavinavinakataka vakalevu Tamaqu na mataka ni siga edaidai na veimatalotu kece e tu qo i Viti Turaga. Na vei denomination taucoko Turaga. Sa vakavinavinakataka na nodra bula vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni loloma, yalo ni duavata. Turaga na yalo ni qaravi kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Jiova ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au vakavinavinakataka vakalevu Turaga, cabora na nodra bula na veitalatala qase kece ni veisoqosoqo lotu Turaga. Nodra bula na ira na qase levu ni veisoqosoqo lotu Turaga. Au sa cabora vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula italatala qase, nodra bula italatala. Turaga, ira na vakaitutu ena lotu Turaga. Au sa cabora na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni veivakarautaki tiko na nodra bula. So beka ra sotava tu na dredre na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ni qai veisotavi, ni qai veivakarautaki na nodra bula Turaga ena mataka ni siga edaidai. Au sa vakavinavinaka vakalevu Turaga na nomuni tuvatuva ki na nodra bula. Ni solia Turaga na yalo ni duavata, na yalo ni veilomani Turaga. Na veimatalotu kece oqo Turaga, ni kauta laivi Turaga na veiyalo sega ni vaka na lomamuni. E dau mai vakataotaka tu na neimami sema, na neimami toso ni veiwekani kei kemuni. Ni solia ga vei keimami Turaga na yalo ni duavata, na yalo ni veilomani, na yalo ni cakacaka vata Turaga. O Turaga, na yalo ni qaravi itavi vakadodonu Turaga. Yalo ni vunautaka vakadodonu na nomuni vosa Turaga. Yalo ni bulataka na nomuni savasava na noqu Kalou. Ena mataka ni siga edaidai Tamaqu, vinaka vakalevu na nomuni tuvatuva kei na veimatalotu kece Turaga. So era kauta tu nomuni vosa Turaga, era kauta tu na itukutuku ena veiyasai vuravura, yasai Viti Turaga, era vunautaka tiko na nomuni vosa. Tamaqu, ni qai sotava na nodra gagadre Turaga. Na sau ni kedra, na medra Turaga, na isulu Turaga. Na veika ra gagadre voli kina Turaga, au sa cabora na nodra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu Tamaqu na mataka vinaka ni siga edaidai, au sa cabora na nodra bula Turaga. Na veimatalotu kece Turaga, e tu ena vanua oqo o Viti Turaga. Ratou na lotu Kavitu, ratou na lotu Wesele, na AOG Turaga, na CMF Turaga, na All Nation Turaga, na lotu Katolika Turaga, na veimatalotu kece ga, na Pentecostal Church Turaga. Au sa cabora vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edaidai. Ni solia vei keimami Turaga na yalo ni duavata, vakauasivi Turaga na yalo ga ni veilomani. Vinaka vakalevu nomuni duru o kei na nomuni duru bukawaqa. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ni na dau vakavuya tu ga na veimataka kece ga. Vinaka vakalevu na yalo ni duavata kei na yalo ni cakacaka vata Turaga. Ena otioti ni gauna oqo Turaga, ke dua me keimami raica cake na Kalou, me keimami raici kemuni duadua ga Jiova ena mataka ni siga. Baleta o kemuni Jiova na neimami Jiova Jaire, kemuni na neimami Jiova Sama, na neimami Jiova Nisi, na Jiova Rohi, na Jiova Adonai, na Jiova Rafa. Ena mataka vinaka ni siga edaidai, kemuni na neimami Kalou Turaga, na veika kece ga keimami gagadre kina, keimami vakabauta Turaga ni neimami vinaka e tu ga vei kemuni. Ia keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Baleta o kemuni na rosi ni Saroni, na vivi ni buca, kemuni na kalokalo volasiga se rauta, kemuni na moli bota na kedra maliwa na soni, kemuni na laione ena vusa o Juta, kemuni na coke na kawa nei Jese, kemuni na ivakaruru na idrodro ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu nomuni tuvatuva kei na veimatalotu kece oqo Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni loloma. Vinaka vakalevu nomuni duru o kei na nomuni duru bukawaqa. Rokovi, laveti, dokai, vosa vinakataki tu ga na yacamuni. Keitou masu na Kalou ena mataka ni siga edaidai, sega tale ni dua na yaca. Ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu, sa yacamuni tou Turaga, isoro kei vakabula dina duadua ga. Amen. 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 Aleluya. Kaya na daunisame na kena vavalagi. Daunisame na 125, tikina e 1 kei na 2. Those who trust in the Lord are like Mount Zion. They shall never be shaken, they shall never be moved. Kena ikarua ni qaqa na vaka tiko na kena vavalagi. Just like the mountains surround Jerusalem, so is the Lord to his people now and forever. Na wekaqu, iko vakarorogo tiko na mataka ni siga nikua se iko sa qai sema tiko ga mai, keitou sa kidavaka na nomuni bula ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ulutaga cava, prayer request cava kemuni vakarautaka tiko na mataka ni siga nikua. Nodaru itavi ga na kaya tiko o Jisu. Kevaka dou sa tu vei au, sa tu vei kemudou na noqu vosa, ka ga kemudou na kerea, ena yaco vei kemudou na mataka ni siga nikua. Kaya tale ga o Jisu, for this reason, whatever you ask and pray for, believe that you have received it, and God will give it to you. Mataka vinaka ni siga nikua, we greet you all. Those of you who are non-Fijian speakers, we have a 1-hour program from 11 to 12. It's called the Miracles Do Happen program. We greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Thank you for tuning in. If you have a prayer request, there's a number on the screen that you can text or you can call. We are on live on studio. And because we believe that this world is made through the power of our Lord Jesus Christ, and we will be saved also in the power of our Lord Jesus Christ. Mataka vinaka ni siga nikua, dua na text tiko na mataka ni siga nikua, keitou sa na lako sara yani na mataka ni siga nikua, Talaqase Varaivalu, dua na text tiko na mataka ni siga nikua, dua na turaga o Apenisa, e leqa tiko na matana, ka sa vaka e buawa tiko mai. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga qo na mataka ni siga nikua. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu sara na mataka vinaka nikua, keitou vakavinavinakataki kemuni ni o kemuni na nodra vuniwai na vuniwai kece ga. Masulaka na bula nei brother Apenisa tamaqu, na vanua cava e text tiko mai kina. Keitou sa masulaka na nona bula vei kemuni na studio oqo ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masu, vunauca na yalo ni buawa ni mata ena kaukauwa ni yaca i Jisu, biuta na bula nei Apenisa na gauna sara ga oqo. Ubiraki Apenisa ena nomuni dra Jisu na noqu Kalou. Vinaka tale ga vakalevu Turaga o ira kece era leqa tiko na matadra, era buawa tiko beka na nodra rai ena gauna oqo Turaga, era sega ni rawa ni qiri mai. Keitou sa masulaka vata yani na noqu Kalou, me bula ko Apenisa, me rai vinaka na matana Turaga, vaka tale ga kina vei ira leqa tiko na matadra, me ra bula sereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na veivakabulai kei na veisereki. Masu ena vakavinavinaka ena vukumuni ga Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Talaqase Qalivere, ni masulaka mada e dua na marama qo Lavinia. Nanumi, kerea me nanumi na bula nei watina, rau vakamatavuvale, ena vuku ni mate ni suka kei na buawa ni mata. Vaka tale ga kina mo ni masulaka na luvena gone yalewa, nona bula kei na nona ka ni vuli. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga. Jiova, vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nidai, au sa cabora na bula nei Lavinia na Kalou na mataka ni siga nidai. Na vanua cava e tiko kina na mataka ni siga nidai na Kalou, au sa cabora na bula. Cabora Turaga na mate e vauca tiko na bula Turaga ni matavuvale, na mate ni suka Turaga. Au sa cavuraka Turaga, au vakarusa laivi Turaga na yalo ni mate ni suka. O iko na yalo ni mate ni suka, sega na nomu tikina ena bula oqori. Vaka kina Turaga na luvena ena mataka ni siga nidai na Kalou, au sa cabora na bula Turaga. Au cabora na matavuvale na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, ke tu eso na vosa muri, ke tu eso na vosa minimini, ke tu eso na curse me baleta na matavuvale nei Lavinia, au sa cavuraka, tusaqata ena kaukaua ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki ena mataka ni siga nidai Kalou. Vinaka vakalevu ni sa kauta laivi na veimate e vauca tu na yago. Au cabora na lewe, na viciko, na sui, na uro, na dra Turaga. O Turaga, vinaka vakalevu Turaga nomuni sa cavuraka laivi Turaga na veimate kece e vauca tu na bula Turaga, na buawa ni mata, se mate cava ga e tu e yagona Turaga na mataka ni siga nidai. O Turaga, vaka kina na bula ni koya na gone yalewa Turaga, au sa cabora vei kemuni Turaga. Ni qai veivakavoui tu, ni solia Turaga na vuku yalomatua Turaga, na ka ni vuli Turaga. O Turaga, ni solia na veika e tatao na nona ka ni vuli Turaga me rawarawa ena kaukaua mana ga ni yacamuni Jisu. Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu nomuni veivakabulai, vinaka vakalevu nomuni veisereki. Vinaka vakalevu na nomuni na cakacaka mana ki na loma ni matavuvale nei Lavinia ena mataka nikua. Rokovi, dokai ga kina na yacamuni. Keitou masu ena vukumuni Jisu neitou Turaga kei Vakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Mataka ni siga nikua e dua na ulutaga tiko na mataka ni siga nikua. Na bula nei Eliki, Eliki ke iko vakarorogo tiko mai, mai Sautabu, Nadroga. E mosi tiko na duruna vata kei na dakuna. Kerea mo ni masulaka mada na mataka ni siga nikua. Tamaqu, keitou sa masulaka na bula nei Eliki mai Sautabu mai Nadroga ena mataka vinaka ni siga nikua. Na vuku ni mosi ni duru, na mosi ni daku. Tamaqu, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. We ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina mai na veimate vakayago kece ga. Wili kina na mosi ni duru kei na mosi ni daku vei Eliki na noqu Kalou ena mataka vinaka nikua. Au sa vunauca na mosi ni duru, au vunauca na mosi ni daku, biuta na bula nei Eliki ena gauna sara ga oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tamaqu, na loma ni vale nei Eliki Turaga, au sa vakacabora vei kemuni, loma ni rumu Turaga, ni qai ubiraka vakadua na nomuni dra savasava Jisu ena mataka vinaka nikua. Turaga, au sa rebuke-taka na yalo cala, yalo makawa tu na loma ni vale, na yalo ni qaravi kalou matakau. Biuta na bula nei Eliki, biuta na nona matavuvale ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, sa sereki o Eliki. Bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Mataka ni siga nikua tou masulaka mada e dua na bula, dua na marama, Miriama. Miriama, kevaka kemuni vakarorogo tiko mai, masulaka na mataka ni siga nikua na nona bula vakavuvale. Lako curumi tiko beka so na dredre, lako curumi tiko beka so na ulunivanua, so na tavutu, dredre beka vakailavo. Kerea me tou cuva sobu na masu. Jiova na Tama ni yaloi keimami, keimami cabora yani vei kemuni e dua na ulutaga na bula nei Miriama. Vanua cava e tiko kina, kemuni kila vakavinaka. Mai ciqomi na text na mataka ni siga nikua, Turaga neimami Kalou, kemuni kila na ulunivanua, na dredre, na tagi, na mosi, na lecaika, Turaga Jisu, na veika e lako curuma na mataka ni dai kei na nona vuvale. Keimami sa cabora ki vei kemuni neimami Kalou. Kemuni na Kalou dau vakayaco ka. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, kemuni tukuna vei keimami. Keimami vakavinavinaka na mataka ni siga nikua. Nomuni kaukauwa se koya tiko ga mai na vakatekivu ni vuravura. Na gauna oqo Turaga, keimami na cava yani na kaukauwa tu ga baleta kemuni na Alifa kei na Omeka. Vinaka vakalevu na mataka nidai, keimami masulaka nomuni dra ni veiyalayalati Jisu Karisito. Tiri mai na kauveilatai Turaga Jisu, ni ubia na bula nei Miriama, ni ubia na nona matavuvale, na bula nei watina, na nodratou bula na gone. Ni qai ubia Turaga Jisu na kovate, ni qai vakalougatataka Turaga, ni qai dolava na veikatuba e tasogo tiko neimami Kalou. Veika o ratou vinakata vakavuvale, lako curumi tiko na dredre Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ko ni sa dau tukituki tale tiko ga ena nodratou bula. Mo ni vinakata mo ni rokovi loma ni nodratou matavuvale Turaga. O ratou na qai rokovi kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na siga nidai. Vinaka vakalevu na matavuvale nei Miriama na mataka nidai. Keimami sa masu, keimami sa cabora vei kemuni, na sega ni yaca tani. E yacamuni ga Jisu neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, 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 emeni. Mataka ni siga nikua, Talaqase Qalivere, na dua na ulutaga tiko qo na bula nei Timoci, kei na nona bula vakayalo, kei na nona bula vakavuvale. Kerea mo ni na masulaka mada na ulutaga oqo, na bula nei Timoci. Jiova, keitou tacaka tale vei kemuni na mataka ni siga nidai, au vakavinavinaka vakalevu Turaga na bula nei Timoci ena mataka ni siga nidai na Kalou, vanua cava e dabe tu mai kina na Kalou ena mataka ni siga nidai. Au sa cabora na nona bula vei kemuni Turaga ena mataka nikua, na nona matavuvale Turaga, na nona bula Turaga ena mataka ni siga nidai. Se so na ka e lako curuma tu na Kalou ena mataka ni siga nidai. Lomatarotaro tu beka na nona bula ena mataka ni siga nidai na Kalou. Ia au sa cabora vei kemuni Turaga. Ni vakadeitaki koya Turaga ena mataka ni siga nidai. Me kila o koya Turaga nikua ni ko ni bula. Ni bula tiko na Kalou. There is no other God like you, Jehovah. Tamaqu, au sa vakavinavinaka vakalevu ena mataka ni siga nidai. Ni ko ni na tara na bula ni matavuvale na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na vakayacora na nona bula, na dredre, na vaqara cakacaka beka Turaga, se cava e vaqara tu ena mataka ni siga nidai na Kalou, se leqa cava ga Turaga e sotava tu na bula nei Timoci ena mataka ni siga nidai na Kalou. Au sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Jiova ni ko ni na veisotavi ena mataka vinaka ni siga nidai. Tamaqu, vinaka vakalevu nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu nomuni duru kei na nomuni duru bukaga kei na nona bula. Rokovi, laveti, dokai ga kina na yacamuni. Keitou masu ena mataka ni siga nidai na Kalou, sega tale ni dua na yaca. Na kaukauwa mana ga na yacamuni Jisu neitou Turaga kei Vakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Talaqase Verivalu, na dua na ulutaga tiko oqo na mai Nawaka sara, na bula nei Viliame. Kerea tiko o koya me masulaki na nona veiqaravi vaka ena loma ni nona vuvale ena veisiga. Masulaka mada na ulutaga. Jiova, sa masulaka na bula nei brother Viliame mai Nawaka. Mataka vinaka ni siga edaidai, o kemuni tiko na studio oqo, kemuni tiko tale ga mai Nawaka na mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, na nomuni vinaka Turaga e gadreva tiko na nomuni tamata me curuma, me tara na bula ni matavuvale. Kemuni kaya na Maciu 9:29, me yaco vei iko me vaka na nomu vakabauta. Tamaqu, na nona vakabauta e text mai kina o brother Viliame ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou sa masu na studio oqo, keitou sa release-taka yani Turaga na bula ni matavuvale. Sereki na matavuvale, tu na ivesu me ratou bula me vaka sara na nodratou vakabauta ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veika Turaga ratou gagadre tiko beka kina. E so beka na ka ratou gadreva, e sega ni ratou kaya tale vua e dua, ratou sa text-taka mai vei kemuni. Baleta ratou vakabauta ni o kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na masu oqo. Sa bula ko Viliame kei na nona matavuvale. Vakabulai tale ga vakayalo Turaga, me rawa ni bula kina na yagona kei na nona matavuvale, me rokovi duadua ga kina na yacamuni, io na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Mataka ni siga nikua e dua tale na text e tiko, na bula nei Ruci, kerea tiko o koya me masulaki na nona ka ni vuli vata kei na vuli vei iratou na luvena vosota kei na nona matavuvale. Au kerea me tou solia mada na masu. Jiova neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai, na bula nei Ruci kei na nona vuvale. Masulaki tiko vakabibi na nodratou bula na isolisoli. Masulaki vei kemuni ena mataka ni siga nikua na nodratou bula na gone na loma ni nodrau vuvale. Masulaki na veiqaravi ena vuli. Turaga ni yalovinaka, ko ni kila vakavinaka na matavuvale lako curuma tiko o Ruci na mataka edaidai. Kemuni kila vakavinaka na vakatagedegede ni rawa ka o ratou rawata tiko na gone na mataka ni siga nikua Turaga. Dredre beka ni vuli lesoni, dredre beka ni veiqaravi ni vuli mai koronivuli, tu beka na bula ni veimurimuri Turaga. Keimami vakabauta na mataka ni siga nikua ni qo na cakacaka kece ni tevoro vinakata me vakarusa. Sega wale ga ni lako mai na tevoro se na daubutako me vakarusa wale ga. Koya lako mai, ni kemuni lako mai Jisu me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na siga edaidai. Cakacaka ni vu ni ca, via butakoca na vinaka ko ni sa biuta loma ni matavuvale nei Ruci ena mataka edaidai Turaga. Keimami sa masu na mataka ni siga nikua. Ni kemuni na veivuke na Kalou, nomuni kaukauwa na tasereka na ivesu kece e vesuka tu na tevoro na matavuvale nei Ruci vata kei iratou na gone, neimami Kalou, me rawa na vuli, rawa vakavinaka, rawa na vuku Turaga Jisu, me ra gone talairawarawa ena loma ni koronivuli ra veiqaravi kina Turaga. Me pasi na veitarogi ena katolu ni wasewase ni vuli oqo Turaga. Me rawa kina na vatagedegede toso cake kina yabaki vou Turaga. Vurivuri ni ka vinaka ena nodratou matavuvale. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua Turaga. Keimami sega ni guilecava nodratou bula na gone. Tou lewe vica na gone Turaga, dredre beka. So beka na sega ni vakailawalawa Turaga na loma ni koronivuli neimami Kalou. Turaga na bula beka ni veimurimuri, keimami sa masulaka vei kemuni na mataka edaidai. Ni yalovinaka neimami Kalou. Ni yalovinaka ni solia na vuku, na yalo ni rerevaki kemuni, yalo ni cakacaka vakadodonu, yalo ni lomana loma ni matavuvale, yalo ni via vuli Turaga Jisu, yalo ni via pasi, yalo ni vuli lesoni neimami Kalou, keimami sa masu na mataka edaidai. Ko ni na veivuke kina na mataka edaidai. Oqo saka na neitou masu, keitou masu ka vakavinavinaka vei kemuni. Ena yaca talei, ena yaca mana, ena yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Mataka ni siga nikua, masulaki tiko na vuli vei kemuni na solia tiko mai na nomuni prayer request na mataka ni siga nikua. Levu tiko na dredre lako curumi tiko loma ni koronivuli. Levu tiko na ulutaga ni masu lako tiko mai vakavuvale. Ni keimami sa vakanuinui na mataka ni siga nikua ni o Jisu duadua ga na kena iwali, kemuni sa vakarautaka tu. Mataka ni siga nikua, sega tale ni dua tale na yaca e uasivita na yaca oqo na Gone Turaga o Jisu. Baleta ni vakadonui mai lomalagi, i vuravura kei na ruku i vuravura. Me rawa ni vakatusa kece na tamata ni o Jisu duadua ga e Kalou, e iwali ni leqa vei keda ena mataka vinaka ni siga nikua. iTalaqase e Vereivalu ena mataka ni siga nikua. Na, vosoti au, Talaqase Qalivere. Dua na marama o Katarina Terana. Kerea mo ni masulaka mada na marama oqo. Na dredre ni bula vakailavo sotavi tiko loma ni nodratou matavuvale. Kerea mo ni masulaka mada, vinakati tiko beka eso na veivurevure ni lavo eso, vinakati tiko beka eso na katuba eratou tukia tiko, na vaqara cakacaka. Ni masulaka mada na ulutaga oqo nei Katarina Terana, mataka vinaka ni siga nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu ena mataka ni siga edaidai, au cabora na bula nei Katarina Turaga ena mataka ni siga edaidai Turaga. Sa cabora na nona bula Turaga, na nona gagadre ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Sega tale dua na vanua e ravi kina o koya Turaga, sa ravi ga vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Au cabora na nona bula Turaga ena mataka nikua, na bula nei Katarina. Turaga na veikatuba e tasogo me tadola ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Na bula vakailavo Turaga, na veika ratou gagadre kina Turaga me baleta na matavuvale Turaga. Au vakavinavinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veisotavi ena mataka ni siga edaidai. Ke tu eso na inaki ca ni tamata se so na inaki ca ni tevoro, via vakacacana tu na Turaga na bula vakailavo se cava ratou gagadre kina, au cavuraka Turaga. Father, we rebuke every demonic activities that has been formed to come against her this morning, Father. Oh, we thank you, Father, that your blood, that your precious blood that will seal and cover her life, the family, oh Father. Tamaqu, vinaka vakalevu nomuni tuvatuva ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni sa veisotavi na bula nei Katarina ena mataka nikua. Nona matavuvale Turaga, vinaka vakalevu Tamaqu na veivakarautaki ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni tuvatuva kei na nona matavuvale. Rokovi, laveti, dokai ga kina na yacamuni. Masu ena vukumuni Jisu neitou Turaga kei Vakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Talaqase Vereivalu, dua na marama e text tiko mai qo, Suliana mai Koronivia. Kerea tiko me masulaki na nona bula vakayalo Suliana, kevaka iko vakarorogo tiko mai na prayer request na mataka ni siga nikua. Kena masulaki na nodratou matavuvale, nodratou vuli iratou na gone. Masulaka mada na ulutaga. Maqu sa masulaka yani vei kemuni na bula ni nau Suliana mai Koronivia ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa cauraki matamuni na nona text kei na veika taucoko Turaga e lewena mai. Mataka vinaka ni siga nikua keitou sa duavata, keitou sa masulaka vata na bula ni nau Suliana mai Koronivia. Nona gagadre, nona matavuvale, na bula vakayalo Turaga, nodratou bula na matavuvale Turaga. Keitou sa masulaka yani vei kemuni na mataka vinaka ni siga edaidai. Tamaqu, vinaka vakalevu ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ka taucoko e dredre vei keimami e rawarawa vei kemuni. Turaga, na veika kece ga ratou gagadre kina, na nomuni vosa e kaya, na ka kece ga keimami kerea ni keimami sa masu, me keimami vakadinata ni neimami ena qai yacovi keimami. Turaga, keitou sa masu yani ena mataka vinaka nikua. Ke so beka na ka ratou gagadre tiko kina e sega ni rawa tiko na Kalou, keitou sa masu ena yaca i Jisu ni na dolava na veikatuba, baleta o kemuni na katuba. Turaga, rebuke-taki na veicakacaka ni butobuto, na vosa muri, na vosa minimini. Muri iratou voli Turaga me vakatikitikitaki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni ubereki iratou ena nomuni dra savasava Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni favor na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni ratou na sega ni buini eratou na uluna, me vaka na dina ni nomuni vosa ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na vanua cava eratou lotu tiko kina Tamaqu, me ratou na marau vakavinaka sara na nomuni savasava, sa i koya na nomuni vosa ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na masu oqo Turaga. Vinaka vakalevu sa bula ko Suliana. Bula na matavuvale, na kaukauwa ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni, Jisu. Aleluya. Mataka ni siga nikua na veiwekani, kidavaki tiko na bula ni Alumita mai Laqere. Kerea tiko me masulaki na veivakarautaki ni Kalou ena nona bula, vaqara cakacaka tiko na marama oqo. Kerea me tou cuva sobu ena masu. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na neitou veimasulaki na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca tiko na neimami masu ena mataka nikua. Keimami masulaka na bula ni Alumita mai Laqere na mataka edaidai. Nona matavuvale, nodratou bula na gone. Turaga, vaqarai tiko na cakacaka. Dredre tiko beka na, drakidrakita tiko beka na loma ni matavuvale. Takiveiyaga tiko beka na veika e wasei loma ni matavuvale. Turaga, kemuni, o kemuni, nomuni na ka kece tu vei kemuni Turaga. Nomuni ko vuravura kei na ka kece tu vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na mataka edaidai Turaga, na siliva na koula e nomuni. Ko ni bulia na iyau talei ena vuravura oqo. Ko ni bulia tale ga na economy ni vuravura oqo Turaga. Kemuni nakita tale ga na veika lako curumi tu oqo. Ka kece e caka ena vuravura oqo kemuni sa lewa. Kemuni approve-taka mai lomalagi bera ni yaco i vuravura. Turaga, keimami masulaka na mataka nikua. Ni yalovinaka ni qai sotava na matavuvale ni Alumita Turaga Jisu. Ni qai yalovinaka Turaga na gagadre na tusaga, vaqara cakacaka Turaga, me sotavi kina na matavuvale, sotavi na kana ena veisiga, sotavi na vuli Turaga Jisu ena veisiga, sotavi na saumi ni bili Turaga ena veisiga. Keimami sa cabora ki vei kemuni Turaga Jisu. Kemuni na Kalou dau loloma. Vua na gauna kemuni dau vakaraitaka vei keimami Turaga ni kemuni Kalou dau veivakarautaki. Kemuni veivakaraitaka ga vei keimami Turaga. Ka kece e yaco neimami bula mo ni rokovi ga kina na Kalou Turaga. Ni dua e mataboko mo ni rokovi ga kina. Ni dua e leqa Turaga vakacakacaka mo ni rokovi ga kina. Dua e sotava na tauvimate Turaga, me laurai ga i ke ni kemuni Kalou. Turaga, na bula ni Alumita keimami sa cabora vei kemuni na mataka edaidai. Vaqara cakacaka, veivanua sa biu kina na application, na CV Turaga Jisu. Vanua sa biu kina na ivola ni kerekere Turaga Jisu. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga ni waqaca na vola ni kerekere oqo vei ira na veikabani, na veivanua, valenivolavola kece sara. Me favour-taki, me duatani Turaga. Ia kemuni na vakatikora na nomuni vosa kei na mata ni yalodratou Turaga. Mo ni rokovi loma ni nodratou matavuvale Turaga. Baleta kemuni ga, kemuni tukuna. Kemuni sa tu vata, keimami sa tu vata kei kemuni. Tu vei keimami nomuni vosa, ka ga keimami kerea. Ka kece ga keimami kerea, kemuni na dolava. Ka kece ga kemuni vinakata ni vuravura oqo, kemuni na dolava vei keimami Turaga Jisu. Mo ni vakaraitaka ga vei kemuni, kemuni Kalou, kemuni bula, kemuni dau rogo masu, kemuni na sauma vei keimami na ka kece kemuni vakarautaka vei keimami. Oqo saka neitou masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga vinaka. Sa yaco ni vakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Talatala Qase Qalivere, mataka ni siga nikua, na bula nei Samuela. Kerea tiko o koya me masulaki na nodrau bula vakaveiwatini. Me soli tiko na yalo ni bula ni veilomani, soli tiko na yalo ni bula ni cakacaka vata. Dredre beka lako curumi tiko vakaveiwatini, na cakacaka keda vakabauta ni cakacaka kece ga ni vu ni ca. Ni masulaka mada, tou veitokonitaka na masulaka na mataka ni siga nikua, na matavuvale nei Samuela. Jiova, au sa cabora Turaga na bula nei Samuela na mataka ni siga nidai, nona matavuvale Turaga. Turaga, au sa cabora nodrau bula Turaga, na veidredre cava rau lako curuma Turaga na mataka ni siga nidai. Turaga, ni qai kauta laivi vei rau Turaga na veiyalo sega ni vaka na lomamuni. E dau vakataotaka na nodrau sema vei kemuni. Ni solia vei rau Turaga na yalo ni qaravi kemuni vakayalo vakaidina ena mataka ni siga nidai. Kaya na nomuni vosa na Psalms 46:1, God is our shelter and strength and always ready in times of trouble. Tamaqu, ena mataka ni siga nidai na Kalou, rau dabe tu ena dua na idabedabe Turaga. Rau vakasaqara tu Turaga na nomuni kaukauwa ena mataka ni siga nidai. Ni vukea na nodrau bula Turaga ena mataka ni siga nidai. Na veika tu me tasogo na Kalou me tadola ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu. Na veika rau gagadre kina Turaga, vakavinavinaka vakalevu ni kemuni na veisotavi ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki na nodrau bula vakamatavuvale. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na solia vei rau Turaga na yalo ni qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Me rau vakadinadinataka Turaga ni nodrau vinaka e tiko ga vei kemuni. Keitou vakavinavinaka vakalevu ena mataka ni siga nidai na Kalou. Vinaka sara vakalevu nomuni ituvatuva kei na loma ni bula ni matavuvale nei Samuela ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na veivakarautaki na nodrau bula ka veisotavi ki na bula vakacakacaka se bula cava ga Turaga, vakauasivi ga Turaga na bula ga ni qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Vinaka vakalevu nomuni ituvatuva ena mataka ni siga nidai. Rokovi dokai tu ga kina na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu neitou Turaga kei iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Aleluya. Tou iTalatala Qase Verivalu, da tou taura mada e dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Dou sa yadra vinaka na turaga na iTalatala. Ni yadra vinaka. Ia au qiri tiko e toka o Maria. Dua ga na ganequ au gadreva tiko me masulaki mai Wailuku na Lot 1 Cavururu. Sa donu, mai. Au gadreva ga me masulaki, e malumalumu tiko na yavana ruarua. vaka kina na ligana ruarua. Au kerea me masulaki me vaka ni o koya duadua sara ga na liuliu ni matavuvale. Liutaka tiko na matavuvale. Sa donu, ko wale ga ya? Io, vata kei iratou tale ga na luvena, au kerea masulaki iratou na makubuna. Au kerekere tiko talatala me rawa kina ni na me masulaki. Me dolava tiko na yalona vua na mata ni Kalou, na mata ni Kalou duadua ga na veivakabulai. Aleluya. Vinaka vakalevu sara talatala, sa koya ga ya. O Maria ga i Sigatoka. Vinaka vakalevu Maria, dou ciqoma na sau ni masu ena mataka vinaka ni siga nikua. Talatala qase Vereivalu. Jiova na neitou Kalou, na Kalou tale ga ni Maria mai Sigatoka, keitou sa masu ena studio ena mataka vinaka nikua, keitou sa masulaka Turaga na veika e qiritaka mai Turaga me baleti ganena. Davo tiko mai Savura Turaga mai Wailoku ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ligamuni tale ga se bera vakadua ni lekaleka. Daligamuni tale ga se bera vakadua ni dudu se didivara na dua na gauna. Tamaqu, na nomuni vosa ni ka na neimami caka cala ga Turaga, tawasei keimami vei kemuni. Mataka vinaka ni siga nikua keitou sa duavata Turaga kei nomu Maria me keitou masulaka na bula ni ganena. E mosi tiko na yavana ruarua Turaga, sega ni lako vakavinaka tiko. Keitou sa masu ena yaca i Jisu mai na buradelana, cavaraka sobu ki na qeteqete ni yavana, na nave, na viciko, na sui, na lewe Turaga, na utu ni sui e loma Turaga, na vanua taucoko e raidraidraki yani kina na dra na noqu Kalou. Keitou sa masu na mataka vinaka ni siga nikua. Loma ni vale mai Wailoku Turaga, keitou sa cudruva na cakacaka ni butobuto. Muria voli tiko na bula ni matavuvale oqo. Biuta na bula ni matavuvale oqo. Rebuke-taki iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na toso na mataka vinaka ni siga nikua. Me bula na ga ni Maria Turaga, me vaka na nodratou vakabauta ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Na we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina Tamaqu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vei iratou tale ga na luvena Turaga, tataunaki tale tu ga mai na mataka vinaka ni siga nikua. Keitou sa dulaka cake yani vei kemuni. Ni qai veivakabulai, ni veisereki loma ni vuvale, me bula na iliuliu ni matavuvale, me ratou bula tale ga na gone ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na mataka vinaka nikua. Turaga, keitou sa vosataka ena bula, bula nomuni tamata, sereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Aleluya. Vakavinavinaka na mataka ni siga nikua, e kaya na daunisame 20, some trust in chariot, some trust in horses. But we the children of the Lord, we trust in the Lord our God. Malemale, mataka ni siga nikua, na veiulutaga kece ni masu iko vinakata me masulaki na mataka ni siga nikua, vakabauta. Iko vakabauta ni ko sa ciqoma, vakabauta ni sa yaco ki na nomu bula. Ena qai yaco vakaidina ki vei iko ena mataka vinaka ni siga nikua. Mataka ni siga nikua, vei kemuni kece sara, kemuni via biuta mai na nomuni prayer request. Sa tiko oqo na landline, 3317199. Vaka kina na text, kevaka kemuni via text mai ena Voda, 9274877. Vaka kina na Digicel, na 7243909. Vei kemuni vinakata na dua na ulutaga ni masu me masulaki loma ni matavuvale, na dredre tu qo vei keda loma ni matavuvale, sega ni oti rawa. Ena veisiga keda na lako curuma, na veisiga kei na kena ca. Ia na Karisito duadua ga na sereki keda. Nona dra ni veiyalayalati, na yacana tabu, ni cavuti na yacana, e tekiduru na veiduru kece ga. Wili kina na duru ni tevoro, ena tekiduru tale ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou masulaka dua tale na ulutaga na mataka ni siga nikua. Na bula nei Luisa mai Davuilevu Housing, Talaqase Qalivere. Kerea tiko me masulaki na veiqaravi ena loma ni nona matavuvale. Kerea me masulaki na nodratou bula na gone vuli, na nodratou vuli ka vata kei na cakacaka loma ni matavuvale. Jiova, au sa cabora na bula nei Luisa Turaga ena mataka ni siga edaidai Turaga, na vanua cava e dabe tu mai kina na Kalou ena mataka nikua. Au sa cabora na matavuvale Turaga ena mataka ni siga edaidai. Au vakavinavinakataka vakalevu Turaga na nodratou bula na luvena Turaga, na gone ka ni vuli Turaga. Na veilesoni e dredre me na rawarawa ena kaukaua ni yacamuni Jisu. Tamaqu, nomuni vosa e kaya Turaga ni sa kalougata na tamata e vakararavi vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tuvatuva ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, sa vakavinavinakataka vakalevu na bula ena mataka nikua. Na nodratou bula na gone Turaga, na veika ni vuli Turaga, ratou gagadre kina Turaga ena mataka ni siga edaidai. Au vakavinavinaka vakalevu Turaga ni kemuni na veisotavi ena mataka nikua. Kaya nomuni vosa ena Same 125, 10, 18. Sa voleka ko Jiova vei ira kece ga sa masu vua. Vei ira ga era masu tiko ena yalodina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, keitou masu ena mataka ni siga edaidai na Kalou, keitou cabora na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Vei iratou na gone vuli Turaga, me ratou rawa ka Turaga, ni solia na vuku yalomatua, na kila ka Turaga, na pepa cava e dredre me rawarawa ena kaukaua ni yacamuni Jisu. Turaga, na nodratou matavuvale, ni solia vei iratou Turaga na yalo ga ni qaravi kemuni vakayalo vakaidina ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, vinaka vakalevu nomuni tuvatuva kei na loma ni matavuvale ena mataka ni siga edaidai. Rokovi tiko ga na yacamuni. Keitou masu ena vukumuni Jisu, neitou Turaga kei Vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Kaya o Jisu ena Joni 11. O yau ga oqo na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko sa vakabauti au, kevaka e mate ena bula ga. Ko e bula tu ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Dou vakarorogo tiko na mataka ni siga nikua. Mate ni suka beka, tubu ni dra, na mate ni kuli, mate ni gacagaca, mate ni liva, mate ni kidney, se mate cava ga iko vakabauta e tiko oqori vei iko. Sega tale ni dua na kena iwali. Kena iwali duadua ga me dabe vinaka o Karisito na loma ni nomu bula. Ni sa dabe ga o Karisito, na vosavosa ca ena lako tani ga. Na mate ni suka na qai vaqara ga na nona gaunisala i tuba. Na dredre, na ulunivanua, na tao, na dredre vakailavo, se cava ga iko tiko oqori loma ni matavuvale. O koya na vaqarai koya ga i tuba baleta na cava? Ni dua sa tu vata kei Karisito, sa na qai buli vou. Sa na lako tani na veika makawa kece, na cakacaka kece ni tevoro. Raica na nomu vuvale, o iko kei na nomu vuvale, ena vou na ka kece ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Talatala qase ni Varaivalu, na dua na ulutaga e kerea tiko me na masulaki na bula nei Ana Maria. Kerea tiko o koya me masulaki na nona bula vakavuvale, na bula vakayalo, me tarai cake na bula vakayalo, me kerea na veivuke ni Kalou ki na loma ni nona matavuvale. Masulaka mada na ulutaga. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu sara na mataka vinaka ni siga nikua, keitou na sega ni vakacokoca na vakavinavinakataki kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na bula nei Nau Ana Maria. Na vanua cava e Viti e text mai kina Turaga, keitou sa masu ena studio ena mataka vinaka ni siga nikua, ena yaca i Jisu, ni ko ni na yaco yani Turaga ki na bula ni matavuvale nei Ana Maria ena mataka vinaka ni siga nikua. Nona gagadre tiko na Kalou me vinaka nona bula vakayalo, vaka tale ga kina na bula ni matavuvale. Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni dua ga e tu vata kei Karisito Jisu, ni dua ga e digitaki kemuni Jisu mo ni sa nona Turaga, nona iVakabula, mo ni nona Kalou, ena yaco ga na veisau ena loma ni matavuvale. Keitou sa masu na Kalou, na veivakatotogani, na cakacaka taucoko Turaga, na yalo makawa, muria voli tu na bula nei Nau Ana Maria. Turaga, keitou sa rebuke-taka, biuta na nona bula vakatikitiki laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakabauti kemuni, me qaravi kemuni Turaga na veika o ni kaya vua na marama ni Samaria. A yalo na Kalou, ia ko ira sa lotu vua e dodonu mera lotu vakayalo ka vakaidina. Qai bless-taka na bula nei Ana Maria kei na nona matavuvale. Me yaco Turaga me vaka na nona vakabauta na mataka vinaka ni siga edaidai. Keitou masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Mataka ni siga nikua e dua na ulutaga e tiko oqo, na bula nei Suliana Sera. Gadreva tiko o koya me masulaki na nona matavuvale kei na nodratou bula na luvena. Kerea tiko o koya vakabibi me masulaki na nodratou bula vakamatavuvale ratou na gone, me ratou lako yacovi iratou na yalo ni rerevaka na Kalou. Kerea me datou cuva sobu ena mataka vinaka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu keimami masulaka na bula nei Suliana Sera ena mataka vinaka ni siga nikua kei na ulutaga. Vinakata toka mo ni yalovinaka na Kalou, ni vakatikora na mata ni yalomuni vei iratou na luvena Turaga, me ratou rerevaki kemuni duadua ga. Turaga, o vuravura, na tevoro, na vu ni ca, kauta mai na veimataqali yalo sega ni vaka na lomamuni mo ni vakarokorokotaki keimami kina Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ena mataka edaidai. Kemuni buli keimami na tamata me keimami vakarokorokotaki kemuni i vuravura. Era buli na agilosi me ra vakarokorokotaki kemuni mai lomalagi. Turaga, kevaka sa sega na yalo ni vakarokorokotaki kemuni Turaga, sa tiko na yalo cala, na yalo ni tevoro, na yalo ni beci kemuni. Turaga, sega ni cala kina nomuni vosa. O koya era beci kemuni, kemuni na beca tale ga. Turaga, vinaka vakalevu na mataka edaidai ni kemuni sa vosa ki vei keimami Turaga, na matavuvale nei Suliana na mataka edaidai Turaga Jisu. Kemuni na tatara ki na loma ni vuvale. Kemuni na dolava na matadratou vakayalo o ratou na luvena Turaga. Kemuni na vakatikora, kemuni na vosa ki vei iratou na mataka edaidai Turaga Jisu. Ni kemuni tukituki tiko na nodratou mata ni yalodratou Turaga. Kemuni tukituki tiko na nodratou bula me rawa ni ratou liaca Turaga. Ni o kemuni na Kalou, kemuni bula. Sega ni Kalou na iyau, sega ni Kalou na veiwekani, sega ni Kalou e dua tale na ka na dela ni vuravura oqo Turaga. Kemuni duadua ga na Kalou mo ni rokovi, mo ni laveti ki na loma ni neimami bula yadudua kei na neimami matavuvale. Turaga, na mataka edaidai, ni yalovinaka ni vakataucokotaka na matavuvale. Ni yalovinaka ni cemuri laivi na veika sega ni vaka na lomamuni. Vesuki tu beka na vesu ni vu ni ca, na vesu beka vakatevoro Turaga, ni vakatevoro. Na vesu beka ni sega ni lomani kemuni Turaga. Na vesu beka ni valavala ca kece ga Turaga. Loma ni matavuvale nei Suliana, keitou sa masulaka na mataka ni siga nikua. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ni tasereka na matavuvale oqo. Iko tevoro, iko yalo velavela, iko vesuka tu na luve i Suliana na mataka ni siga nikua. Get out in Jesus' name. Keitou sa cemuri iko ena yaca i Jisu. Me tasereki ira na luve i Karisito ena mataka ni siga edaidai. Me ra vakila ni bula tiko e dua na Kalou. Rerevaka na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei ena yacamuni Jisu na neimami Turaga vinaka. Sa yacamuni iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Mataka ni siga nikua, keitou nanuma na bula nei Kelepi, curu tiko na CWM. Talaqase Qalivere, ni nanuma mada na ulutaga oqo mai CWM sara. Au na kerea me datou na taura dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Vinaka. Mai, ni vosa mai. Ni bula vinaka, Talaqase. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ni qo Naumili e Namadi, e? Vinaka vakalevu Naumili. Dua noqu kere, noqu vakavinavinaka levu baleta ni siga ena macawa sa oti au qiri yani na buci ni yavaqu, e? Hallelujah. Duruqu. Duruqu i mawi. Sa donu. Ia nikua au sa vakila ni sa vinaka sara. Emeni. Haleluya. Sa ga ni vei kemuni ena veimasulaki a qaravi ni siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai, io. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veimasu e yaga kei na cakacaka mana ni Kalou sa vakayacora tiko. Haleluya. Sa dina. A qaravi tiko ena nomudou itavi na turaga na italatala qase. Yalodina. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Naumili. Vinaka vakalevu mai Namadi. Talaqase Qalivere, ni masu mada ni vakavinavinaka ni sa yaco na bula vei Naumili. Sa vakavinavinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga edaidai Turaga na nomuni veivakabulai na bula ni Naumili Turaga ena mataka nikua. Na vanua e tiko mai kina Turaga ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Au sa vakavinavinaka vakalevu Turaga na sau ni masu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni favour. Vinaka vakalevu Turaga na ligamuni matau sa dau dina. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ni dau vakavouya na veimataka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tuvatuva kei na bula ni Naumili ena mataka ni siga edaidai. O Turaga na mavoa na cava e yacovi koya Turaga ni sa veivakabulai kina Turaga ena mataka ni siga edaidai. Au vakavinavinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai kei na nona bula. Tamaqu e rokovi, e laveti, e dokai, e vosa vinakataki ga na yacamuni Turaga ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Baleta kemuni na Kalou, kemuni na Kalou ni veigauna kece ga Turaga. Kemuni na neimami Jiova Jaire, Jiova Sama Turaga ena mataka ni siga edaidai. Sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Turaga na sau ni masu ena mataka ni siga edaidai Turaga. Kei na bula ni Naumili ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tuvatuva. Sega ni guilecava Turaga na bula ni Kelepi Turaga, na vanua cava e davo tu mai kina i valenibula Turaga. I Suva Turaga, tauvi koya tiko dua na mate. Au sa cabora tale na nona bula vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Na mate ni suka Turaga, au cabora Turaga na lewe, na viciko, na sui, na nave, na dra, na uro Turaga. Na veitiki ni yagona mai valenibula Turaga, e davo koto kina oqo Turaga. Au sa cabora na nona bula vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai kei na nona bula ena mataka ni siga edaidai. O Tamaqu, vinaka vakalevu nomuni tuvatuva na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ni cavoraka laivi Turaga na veiyalo e vauca tu na nona bula Turaga. Na veiyalo Turaga e vakavuna tu na mate kei na nona bula. O iko na yalo ni mate, au sa vakaroti tiko ena yaca i Jisu. Biuta na bula nei Kelepi ena mataka ni siga edaidai. Oh, we receive healings and blessings over his life in Jesus' mighty name. Turaga, vinaka vakalevu nomuni veivakabulai ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na sau ni masu vei Miri na Kalou ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni tuvatuva, rokovi, dokai tu ga kina na yacamuni. Keitou masu ena yacamuni Jisu, neitou Turaga kei iVakabula dina duadua ga. Aleluya. Emeni, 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 emeni. Mataka ni siga nikua e dua tale na ulutaga. Waqa, kevaka kemuni vakarorogo tiko mai, o ni sema tiko mai na mataka ni siga nikua, na kerea tiko Waqa me masulaki na malumalumu tiko na pamu ni nona uto. Luvu tale tiko na yativuso, vuce tiko kina na yavana. Waqa, kevaka kemuni vakarorogo tiko mai na mataka ni siga nikua, ni ciqoma na isau ni masu kei na bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Talaqase Veivalu. Jiova na neitou Kalou, keitou vakavinavinakataki kemuni na Kalou ena vuku ni text ni vakabauta, na text ni vakanuinui, ni vakabauti na nomuni vosa. Ni kalougata na tamata e vakararavi kemuni Jiova ka sa nuitaki kemuni. Na bula ni brother Waqa Turaga, ena vuku ni malumalumu ni utona na noqu Kalou, vaka tale ga kina na luvu tiko ni yatevuso. Keitou sa masu na vanua iko vakarorogo tiko mai kina, iko yalo ni tauvimate. Biuta na bula nei Waqa na gauna sara ga oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Mai na buradelana Turaga, me cavaraka sobu ina qeteqete ni yavana. Tamaqu, keitou sa masulaka na organs taucoko, nona system, na veidredreki ni dra, na veisalaki ni ua Turaga. Keitou sa masu nikua Turaga, me na cakacakataki koya na uto, me cakacakataki koya na yatevuso, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni na vakaukauwataka na qurulasawa, lako sobu Turaga. Me duri, me vakavinavinakataki kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na veivakabulai vei brother Waqa. Vinaka vakalevu tale ga Turaga vei ira na sema mai ra tauvimate tu. Me vaka na mate vei Waqa Turaga. Me keitou sa vunauca na yalo ni tauvimate. Biuta na nodra bula vakatikitiki laivi. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa vosataka ena bula. Bula sereki na bula nei Waqa. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. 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 Oti ga qo vei kedatou, vica ga na miniti. Tou masulaka tale mada ga e dua rua na ulutaga. Talaqase Qalivere, na bula nei Varanisese Dimai. Kerea tiko me masulaki, kerea tiko na veivuke ni Kalou ena nodrau bula vakaveiqaravi vakatina ena veisiga. Koya e dua na marama tina loma ni dua na matavuvale. Kerea tiko na veivuke ni Kalou me vukei koya ena loma ni nona veiqaravi, loma ni nona matavuvale. Ni masulaka mada na ulutaga. Jiova, vakavinavinakataka vakalevu Turaga na bula ena mataka ni siga edaidai, na bula ni Varanisese Turaga ena mataka nikua, na vanua cava e dabe toka mai kina i vale Turaga. Au sa cabora na bula na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na dredre cava e lako curumi tu Turaga na bula vakatina ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Ni qai veisotavi Turaga kei na nona bula Turaga. Ke dredre tu beka Turaga na bula vakacakacaka se bula vakailavo Turaga, na sau ni bili ni wai, na bili ni livaliva Turaga, na sau ni kakana Turaga, au sa vakavinavinaka vakalevu ni ko ni na veisotavi na Kalou kei na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Vakauasivi Turaga na veiyalo Turaga e vakataotaka tu na nona bula Turaga, veiyalo e sega ni vaka na lomamuni, e dau mai vakataotaka tu na nona sema vei kemuni. Ni cavuraka laivi Turaga ena mataka ni siga edaidai, ni vukei koya Turaga, ni solia vei koya Turaga na yalo ni qaravi kemuni vakayalo vakaidina, me dau vakararavi ga vei kemuni ena veigauna kece ga Turaga. Tamaqu, vakavinavinakataka vakalevu Turaga na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veisotavi kei na gagadre cava e gagadre kina Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tuvatuva ena nona bula ni matavuvale ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na veika kece ko ni sa vakarautaka. Vinaka vakalevu na ligamuni matau sa dau dina ni na tara tiko na nona bula ena mataka nikua. Au vakavinavinaka vakalevu na nomuni tuvatuva kei na nona bula ni matavuvale ena mataka ni siga edaidai na noqu Kalou. Rokovi, dokai tu ga na yacamuni, masu ena vukumuni Jisu neitou Turaga kei Vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Mataka ni siga nikua, vakavinavinakataka vakalevu mai yacova tu ga na iotioti ni ulutaga, na masulaki tiko ena mataka ni siga nikua. Na matavuvale nei Mafiliu, masulaki tiko na dredre eratou lako curuma tiko ena mataka vinaka ni siga nikua. Na dredre kerea tiko vua na Kalou na nona veisereki na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Mafiliu, kevaka iko vakarorogo tiko mai na mataka ni siga nikua, iko biuta mai na nomu text ni ulutaga ni masu, tou na masulaka na iotioti ni ulutaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Kerea me tou cuva sobu ena masu. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni yalodina ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ni kemuni Kalou dau loloma. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina ni dina mada na levu na gauna keimami sega ni dau yalodina kina. You remain faithful, Father God. Thank you so much. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa ena dela ni teveli, nomuni veiqaravi mai na nomuni ulunivanua o Saioni, Turaga. Nomuni tikotiko mai lomalagi, ni tutu ni yavamuni ko vuravura. Kemuni sega ni dau guilecava, e volai vakamatata na neimami bula kece sara ena qeteqete ni ligamuni. Keitou masulaka na mataka ni siga nikua na bula nei Mafiliu na mataka edaidai. Na dredre e sotavi tiko e loma ni nona matavuvale, sa gadrevi kemuni ga kina na Kalou. Na dredre ni vesu ni tevoro ena veiyasana kece sara e loma ni nona matavuvale, nodrau bula vakaveiwatini, nodratou bula na gone, nodratou bula ni rawa ka, na nodratou matavuvale, loma ni vale, Turaga Jisu, na tutu vava ni vale, compound, Turaga, na nodratou iyau, Turaga, na cakacaka. Keitou sa masulaka na mataka ni siga nikua, Turaga. You will release them from any evil, any bondage, Lord Jesus, in your name, Jesus, through your name, Jesus Christ. Vinaka vakalevu na mataka edaidai na nomuni vakayaco ka. Vinaka vakalevu Turaga, o ratou sa receive-taka na bula, o ratou sa receive-taka na vinaka, o ratou sa receive-taka na favor mai vei kemuni ena aua talei oqo. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, keimami sega ni guilecava tale ga na veiulutaga kece, Turaga Jisu. Keimami sa masulaka oti mai ena mataka vinaka ni siga nikua, Turaga. Keimami sa nanuma kece na veibula kece sara. Keimami masulaka na mataka ni siga nikua, vei 18 na text, keimami masulaka na mataka edaidai, Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni na mataka edaidai. Na dredre vakailavo e loma ni matavuvale, keimami sega ni guilecava ki vei kemuni, Turaga. Na dredre vakaveiwatini, Turaga, kemuni na solia na yalo ni veilomani vakaveiwatini, yalo ni veirokorokovi. Sa i koya oqo na matai ni matavuvale, na matai ni soqosoqo ko ni sa biutaka vei keimami vuravura, sa i koya na matavuvale bula vakaveiwatini. Keimami sa masulaka, Turaga, ni bless-taka na veiwatini era vinakata na bula. Ni sereka laivi na veivesu kece ga, na ivesu ni daumateni, na vesu ni gunugunu yaqona, na ivesu ni veiba, na cakacaka ni tevoro. Cavuraki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka edaidai, Turaga. Baleta ni bula e tu ga vei kemuni, neimami Kalou. Keimami sa masulaka na nodra bula kece na isolisoli. Era vinakata na vuli, era vinakata na pasi, na veitarogi, Turaga. Era vakabauta ni kemuni sa biuta vei ira na taledi, vurevure ni vinaka ki vei ira, Turaga. Everyone, you have given us a gift, Lord Jesus. You have given us the gift to make wealth in this world. Vinaka vakalevu, neimami Kalou. Keimami sa masulaka na mataka ni siga nikua me ra ciqoma na vuku na yalomatua. Vakauasivi na yalomatua, Turaga. Baleta na yalomatua ena vukei ira me ra digitaka na vinaka ka ra biuta na ca. Keimami sa masulaka na veivesu kece era vesu kina mai koronivuli, na ivesu ni tavako, na ivesu ni bia, na ivesu ni veimurimuri, na ivesu ni vosavosa ca, na ivesu ni na vesu kece ga Turaga era dau vesuki kina na luvei keimami Turaga, na drugs na gauna oqo Turaga, na kucu na gauna oqo Turaga Jisu. Keimami sa masulaka vei kemuni na ivesu mada ga ni talevoni, ni internet Turaga Jisu, na ivesu ni pornography ra vesuki tu kina. Keimami sa masu ena mataka ni siga nikua, we are fighting against lima na ivavakoso yalo velavela era via lako mai, sega wale ga ni ravuravu, sega wale ga ni ra butako, ra ravuravu, ra vakarusai na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, era vinakata na bula na mataka edaidai. Kemuni na solia na bula, solia lesu tale vei ira na bula, mo ni vakaraitaka wale ga vei ira ni o kemuni na Kalou yalodina. Kemuni tukuna Turaga Jisu ena Vakatakila 3:20, ni raica ko ni sa tu ena katuba tukituki. Vinaka vakalevu na mataka edaidai na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu na nomuni loloma na mataka ni siga edaidai. Qo saka na neitou masu, masu ni vakavinavinaka, sega sara ni yaca tani, yacamuni ga Jisu neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, emeni. Vakavinavinaka na mataka ni siga nikua vei kemuni kece sara ko ni sema mai na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na ulutaga ni masu kemuni qiritaka mai na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na veiulutaga tale ga sa mai masulaki rawa vei kemuni vakatudaliga mai. Ni ciqoma na sau ni masu. Ni tu vata kei Karisito, Karisito na qai vakabula na nomuni bula kei na nomuni matavuvale. Vakavinavinaka vei kemuni kece sara. Vakavinavinaka ki na management ni Mai TV, na bula ni Stanley, Mr Stanley Simpson, vata kei Mrs Vulaono. Sega ni guilecava na bula ni qase levu, Atunaisa Vosayaca Vulaono ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka, vinaka vakalevu kei na nanumi me qaravi ko Viti ena veimasulaki ni wali ni leqa oqo, rauti Jisu duadua ga. Vakavinavinakataka na nomudou bula kece na admin vata kei na technical staff. Vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka. Sega ni guilecava meu vakavinavinakataki kemudrau na italatala qase, vinaka vakalevu talatala qase Vere Ivalu, emeni, vinaka vakalevu talatala qase Qalivere. Na yacova na gauna ka tarava, ni kalougata tiko ka qaqa. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.